Doang ya, Bang, ya. Iya. Jadi syaratnya kudu beklai. Ya kalau abang takut, saya bilang abang pulang. Bang, kalau masalah beklai ikan bawal di pinggir kali abang jual, terpaksa aja bakalan beli. Bintang seawan itu untuk berapa banyak abang pada jagoan. Nih centeng-centengnya Habib yang orang satu persatu. Buktiin, Bang. Abang pengen tahu? Nih. Hei bang, cocok tanam tanaman Betawi, tanah terpetak kudu dicangkul. Kalau kayak ketempeng yang ngaku anak Betawi kalau nggak bisa main pukul. Musik. Ini adalah bagian dari tradisi adat budaya Betawi, buka palang pintu. Tuh, lihat. Wah, pakai ngomongin bayaran, Bang. Tadi bayar, tenang aja. Oh, jadi gimana? Abang masih ragu juga sama pengawal oleh Habib nih. Waduh, ntar dulu, Bang, ada syarat selanjutnya, Bang. Gimana? Ya, berantem.